نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobi gumsum ói giyé mani kene giyé hoódde? Entekal ói giyé hoódde. Ummotor mousum aiccé mani 6 nomboror 6 nombor, maze hoó náki nohó? 6 nomboror ho nombor? 6 nombor, 6 nomboror 6 nomborot. Hé, nobi duniyaittú giyé, dawotor zimmadari fura ummotore gosái diyé, hoó náki nohó? Ummotor mousum aiccé mani dawotor zimmadari ummot ókkolor uore aiccé hoódde. Nobir yad aiyér, yián ceerot hoiyé dé. نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Onne ceer? Nomati, onne? دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا۔ Taifor moidanot silut goijjé náki beci zulum goijjé? Yián ceerot hoódde. دین کی دعوت لے کر نبی میدان طائف گیا، کفاروں نے نبی جی کو بہت ظلم کیا، کفاروں نے نبی جی کو کیا تھا ستم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ نبی ہو گیا ہے گمسم، آیا ہے امت کا موسم، نبی کی یاد آتا ہے، نبی کی یاد آتا ہے۔ Nobir kúb yad aiyér, mojlisot kúb boito mone hoór, tobe zomana íba giyé goi. Alem ulama za hoibo, ín mozin arattún amol goríballa cesta gora foribó. Mojlis hoçé hoçé asé, tuaiyóre buá foribó, thík né? Buá foribó. Dhákottún nobiye boyan gorér, e dhákottún háfez toki boiccé de yíanttú zodi aññí boitam, ekka ekka gom laitó náki beci gom laitó? Añárar kualat yían nái. Nobi muúntu loiyóre boyan fúnibar kualat nái, giyé goi. Nobi nái. Ene, añárar zindigigán zodi nobir fúañti óito, sáhabi boni faittam, Umorore fúañijja banai faittam, Usmanore fúañijja banai faittam, Alire fúañijja banai faittam, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhum, taráre zodi fúañijja banai faittam, ekka gom óito náki beci gom óito? Namate beci gom noóito na? Etálla Banglattú uggúa ceerot hoiyé, জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Bangla bácat jonmo mani foida. Nobir zugot mani nobir zomanat óite keén gom óito, en hoódde. জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো, দুনয়নে রসুল পাক দেখলে কেমন হতো, বুবকর, উমর, উসমান, আলী সঙ্গী কেমন হতো। জন্ম আমার নবীর যুগে হলে কেমন হতো। Allah duniyair maze nobire lon no faileyó, ahérator maze nobir sufaricor mustahek boni, Jonnotul Firdausor mustahek boni faribálla toufik enayot formok, boro gori hoi amin. Fariban né incállah? Añí eçé aziya kessú oinno hotá hoitó sailam, añí mottor sahibine dawa, zetará añáre dawot diyé, hoggúa hoccá fuaye miliyóre mahfil yián goijjé diya, bála goijjé né hóraf goijjé? Namatuwa? Bála goijjé né hóraf goijjé? Duwá tinnúa sairgúa aní kabar zoma goríyóre, yiántun mahfil goittó faittó né náki no faittó? Hé? Cúruttu añí? Ín tin goittó faittó né náki no faittó? Ín no gorí ekkán mahfil goijjé de, Kuranor mahfil, bála óiye né hóraf óiye? Namatuwa? Bála óiye. Ítara hoitó saádde hoóde huzur bout fúinni, one hoitó sódde ín, Aziya ki hoóiba? Hoóde miya bibir mozkáne dampotto zibon, yárbaade faribarik zibon hoilé hoó, onor górwali zibon hoilé hoó, zekkán bou zamair mozkáne zibon solé, é somporke kessú hotá hoón hazot laibó fán lager. Hazot aibó fán lager, en hoór. Prekkapot mutabek, mane muktadaye hál mutabek kessú hotá hoitó hoóiye añáre. Ei hísafe aññí ayat tayat endilla mikká foijjí. Tóile aziyar waz maiyafuaindólla yó thík asé, morotfuaindólla yó thík asé. Aññí hoiyúm de maiyafuaindór hotá yó óibo, morotfuaindór hotá yó óibo. Maiyafuainde en hoói no faribó de añárar hotá no hoó, morotfuainde hoói no faribó de añárar hotá no hoó. Duniyai milaiyóre hoiyúm, zaáte maiyafua morotfua dunú zonottún hazot lage. Allah añárar maa hála ókkolóre yó, ar báiyain zetará aiccé ar zetará no aiyé, bekkúnoré házir óiyoré Kuran ar hadisottún za kessú hotá hoibólla sair, iínoré nizor zibonor loi fit gorí faribólla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Añár agottú uggúa boyan goijjé de Moulana Solim sáheb, hafizahullahu taala wa raa. Aññí ze bosór fonná forar, e bosór Solim, íba, Moulana Solim sáb, íba cócum foré. Ki foré? Aññí ze bosór fonná fora cúru goijjí, kempas cócum na? Noó. Ponjum foré galeban, ponjum foré. Mani cáñt zomatot foré. Yían toi toi loiyóre yá Moulana sáb óiyoré e bosór, ek bosór ói zaibo fonná foraibó diya, fonná forar diya. Añárar Moulana Cómcu sáheb huzur hafizahullahu taalar zamai. Íin foredde yíanottí fuain íin foraforit bála accíl. Aññí zeddúr zaníri, añár zeddúr tojurba asé, foraforit bála. Alhamdulillah, yá alem óiye, Moulana sáb óiye, onoráre kessú hotá hoóiye de íin aññí boói boói fúinni. Kúb hazor hotá hoóiye, dami hotá hoóiye. Allah, añár bái, sóto báiye za kessú hoóiye, iín mozin añáráre amól gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Tóile aññí hotá hoitó saiyum de aziya, bou zamair mozkáne keén goillé zibonnán cúndor óibo, é somporke hotá. Allah pak forwardegar alom maiyafuaindóre kiyólla foida goijjé? Sairé, kiyólla foida goijjé? Sai táiba de niki? Noó. Morotfuaindólla, morotfuaindór cántilla, morotfuaindór kiyólla? Dhoóñr gorí no matar de aijjó. Morotfuaindór kiyólla? Zalla gair, íbaye no matilé haré hoitám hotá? Onorár hotá hoiddé no né? Maiyafuaindóre halla foida goijjé? Morotfuaindólla náki morotfuaindór cántilla? Aññí hoóidde hotá iín Kuranor ayator torjoma hoóidde, eéne fáça gali ián marir fán laadde. Kuranot eén hoiyé de Allah, morotfuaindólla no hoó, morotfuaindór cántilla hoiyé Allah. Foriskar, Allah pak forwardegar alome formadde, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah formadde, Allar nicáni ólor bútottun bóle ekkán nicáni óilde, Allah formadde, óde tuáñrar nofsóttun, yáni morotfuaindór nofsóttun, gaattun uggúa zur banaiyé. Ki banaiyé? No mato, ki banaiyé? Zur banaiyé. Uggúa zur banaiyé. Yáni maiyafua uggúa banaiyé, en hoódde. Hoóde kiyólla banaiyé de Allah? Allah juab di félaiyé. لتسكنوا إليها. Zaáte morotfuainde bóle maiyafuaindóttun cánti hásil gorí faribálla, subhánallah. Morotfuainde hattú cánti hásil goríbálla? Maiyafuaindóttun cánti hásil goríbálla. Dolil, dolil lontóri. Ín Allah hoiyé de hoiddé. Dolil, morotfuainde maiyafuaindóre tuaiyé de nizor cántilla. Aññí onoráre uggúa dolil di, sontoliya. Hózorote Adom aláihissalatu wassalamoré ki loi banaiyé hoón? Sairé ba, ki loi banaiyé? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah pak forwardegar alom Kuranor maze foriskar bábe formadde, aññí insán ókkolore, yáni Adom aláihissalatu wassalam, íbare foida gorílam de meçi loiyóre, yárbaade abar meçi íinor maze wafes loi zaiyum, yárbaade meçi íinottún abar tuliyum. Hone hoiyé? Allah hoiyé de. Adom aláihissalatu wassalam foóila morotfua Allah bananor baade Adom aláihissalatu wassalam nizor bouwalla bóli maiyafuaindólla folai goijjé de, maiyafuaindóre cántilla bóli Allattún tolob goijjé de, e mesallan onoráre dibálla saidde Allah pak forwardegar alom. Hozorote Jibrail aláihis salátu wassalamoré hoódde, duniyair maze zaiyóre kessú meçi loi aiyó goi. Meçi loiyóre añí uggúa zat banaibálla erada gorílam. Hozorote Jibrail aláihis salátu wassalam aiyónor baade bóle, meçi zettót maze loito sailó, Hozorote Jibrail aláihis salátu wassalamottún himmot no lage. Yar baade Israfiloré fatáilo, himmot no lage. Mikail aláihis salátu wassalamoré fatáilo, yar baade yó himmot no lage. Hozorote Azrail aláihis salátu wassalamoré hoódde bóle, thík asé, ó Azrail, tuñí zaiyóre kessú duniyaittún meçi ano goi, manúic banaibálla. Ki banaibálla? Hozorote Azrail aláihis salátu wassalam duniyair maze aiyóre bóle bok gorí bóñsa mariyóre, meçi hodin loiyóre bóle toratori uore mikká uiththé goi Allar dorbaror maze loi giyé. Meçi loi giyé de éçe bóle kessú hala accíl, kessú rañga accíl, kessú hala rañga miyai accíl. E hotálla manúic ókkol kessú hala, kessú rañga, ar kessú hala rañga miyai táke. Allah pak Porwardigare alom bóle Adom aláihis salátu wassalamoré bóle lamba gorí banaiyóre rakílo. Adom aláihis salátu wassalam lamba hoót accíl? Hoót? Mato na. Añí hoiyí onoráre kessú kessú cíkaiyum bóli hoiyí. Hoót accíl? Dhoóñr gorí hoó. 60 hát. Noó, noó. Ó bazi, hodún hoódde, hodún kiyas gorí hoiyí, hodún zanilé búl óiye. Hoót accíl? 120 hát. Hoót? 120 hát. 60 hát mochúr óiye dé. 60 hát noó, 60 gos accíl dé. Hó gos? Dhoóñr gorí mato. Ín aziri loi maya abar. Hó gos? 60 gos. 60 gosot hó hát? 120 hát, 120 hát. Adom aláihis salátu wassalam lamba maze 120 hát óiye dé, kintu óile hoddúr foijjonto óibo hon sai? Bout lamba no óibo? Adom aláihis salátu wassalam fatarir maze hoót accíl, honókiye hoi faribá né? 14 hát. Hondi fúinni? Hondi fúinni? Eçé lamater din hoilé ma asé, ene din fúinni, malla dattú no. Hoót accíl? 14 hát. Fatari hó hát? 14 hátor maze hó gos? Dhoóñr gorí mato. 7 gos. 7 gos accíl dé fatarir maze 14 hát. Lamba zodi onor 120 hát óile manúic hottór óibo fán lager? Rasta fán óibo deri. Rasta fán óibo deri ya. Fatari rasta fán né lamba maze óito duanor matá foijjonto 120 hát. Eddúr aní ki óibo deri ya. Ettór Adom aláihis salátu wassalamoré banaiyóre félai rakílo. Allah pak Porwardigare alom bóle Adom aláihis salátu wassalamoré foran dhúkai diyóre bóle jonnotor maze dilo. Jonnotot diyóre hoódde bóle, thík asé, ó Adom, jonnotor maze dhúkai dilam. Za háito mone hoó ta háiba, za loito mone hoó ta loiba, zikká zaito mone saá ikká zaiba, honó baza nái. En zettót maze hoilo, Adom aláihis salátu wassalam jonnotor maze hár fiyór ikká dikká gura fira gorér. Añí ki buzáite saidde hon sai, hone buijjó hon? Ki buzáite saidde? Hotá iín kiyólla hoóidde? Maiyafuaindóre morotfuaindóre cántilla foida goijjó hoiyé dé uá, éiyan hoitó saidde, iín buzáibolla hotá iín hoóidde. Adom aláihis salátu wassalam bóle jonnotor maze gura fira gorér. Jonnotor maze hár lor, zikká zaito mone hoó ikká zar. Ek din na bóle jonnotor maze Adom aláihis salátu wassalam nam muk andár goríyore bóle mikká boi táikke, nam muk andár goríyore ocánti dahár. Allah bóle fusár gorílo, "Ó Adom, nam muk kiyólla andár goríla?" Jonnot hoódde yián en ekkán zaga, ze jonnotor maze honó ocánti nái, ze jonnotor maze honó tension nái. Allah pak Porwardigare alom en hoiyé Adom hoódde bóle, añáttun jonnotor maze bála no lage. Ki no lager? Kiyá? Jonnot hoódde yián maze asóle bála lagibar hotá. بهشت آنجا که آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Jonnot hoódde yián en ekkán zaga, ze jonnotor maze honó dóronor ocánti hoódde nái. Adom aláihis alaihissalatu wassalam hoódde bóle, Malik, añáttun bála nolager, añáttun ocánti lagedde, gom nolagedde. Allah fusár goijjé adde, kiyólla gom nolagedde? En hoiyé adde Adom alaihissalatu wassalam hoódde bóle, añáttun jonnotot gom nolagedde, uggúa fúañijja nái de tolla. En hoiyé adde Allah hoódde, ó Adom, jonnotor maze lokkó lokkó, kuthi kuthi, kuçul kuçul feresta ókkol asé de. Feresta ókkolor fúañti ikká adde ikká gurafira goríle ki ocubida asé? En hoiyé adde Adome hoódde, Malik, feresta ókkolor loiyóre gom nolagedde. Kiyólla gom nolagedde hoi faro né? Allah, feresta hoddún añár zat noó. Allah, tui añáre banaiyódde meçi di. Allah, ferestare banaiyódde nur di, tará óilde jismun nuriyun. Allah, ferestare tui banaiyódde nur diyóre. يتشكل بأشكال مختلفة. Ferestar fúañti jonnotor maze gurafira gorídde óile, hoddúr zaite zaite hotát goríyore feresta hoikká luwai zai. Feresta hotát gorí faik ói zagói, feresta hotát gorí sóol ói zagói, orin ói zagói. Allah, añáttun bála nolagedde, fúañijja hoódde íba. Fúañti fúañti añçedde cómot maze hotát gorí luwai zargói de óile gom laibo né náki hóraf laibo? Gom laibo né hóraf laibo? Hóraf laibo. Adom alaihissalatu wassalam hoódde bóle, Malik, añáttun gom kiyólla nolagedde hoi faro né? Allah, tarár fúañti añça uñça gorídde óile tará luwai zagói, arekkán ói zagói. Yar baade añí háidde óile tará nohái. Fúañijja uggúaye hár, ar uggúaye nohár, gom laibo né? Nomate. Óre Lamar bazaror maze onor Zomzom hotelor maze dhúikke, azinna asóror fore onor seka forota bana de, iín loiyóre zodi onor gorom gorom dhail de háile ekka moza né beci moza? Bout beci moza, bout gom gorí dhail háiye, Allah hondin abazi. Ére zodi tuñí hoór fúañijja báiye sai te keéngorí óriya. Gom laibo né? Hoda ar te gom laibo né, háile thiañ basiban hoódde no, íba hákiki fúañijja no. Fúañijja uwá no háile gom laibo, thiañ basiban hoódde íba hákiki fúañijja no. Íba hon fúañijja, íba banauti fúañijja, íba duplicate fúañijja. Thík né bethík? Tóile fúañijja yá hár, ar fúañijja yá sai táikke dile gom no lage. Allaré hoódde Malik, feresta ziín asé iín añí háidde óile sai táke. Kiyólla hoi faron né Allah? لا يأكلون ولا يشربون. Allah, feresta hoódde iíne no há, no fiye. Añí to háide cómot maze tará sai táke. Allah, añáttun taráre loiyóre gom no lage Malik. E hotálla tor dorbaror maze sual gorílam. Allah, doya gorí, maya gorí, añár uggúa zat foida goró na. Zate añár dhikká háfan, añár fúañti ikká uikká gurafira goríbolla. Lencok ki goríbolla? Nomate wa? Lencok goríbolla, gurafira goríbolla. Allah hoódde Adom, hotá gurai kiyólla hoódde? Hotá gurai kiyá hoós? Añí lutuli fugor matá horani buzí de Allah. Añí fiúrar fet horani buzí de Allah. Tui hotá gurai hoódde. Asóle tui ki tuáñr din añí hoi fari. Tui gúm za, gúmottú uiththé uiththé tolla cántir jinisor bebosta gorí, subhánallah. Allah sailé fare né? Nomate fare né? قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah sailé fare. Hozorot Adom alaihissalatu wassalam gúmor maze fori giyé goi. Ó sarí muwar sóri rofisor báiyain, gom gorí buzíballa cesta goríba. Adom alaihissalatu wassalam zettót maze gúmor maze fori giyé goi, Allah pak Porwardegare Alom Adom alaihissalatu wassalamor bam facor cáittanna asé dé, ere bútottún nisor beha cáittanna ziyán asé, yíanor bútottún gorí gorí onor fañs zin asé, fañs zin loiyóre bóle Adom alaihissalatu wassalamor cáittannare fañsor maiddome Allah pak Porwardegare Alom Hawa alaihassalatu wassalamore banaiyóre dhákottún sázai bou banai búa gorí rakílo. Subhánallah, hono bái. Onoráre añí zuin no fair. Ekkán taajjub hotá hoilé subhánallah hon. Ki hon? Dhoóñr gorí hon. Subhánallah hoilé laf né náki gunári? Allar taarif goríle Allah kúci óibo né naraz óibo? Añáttu yián tukká hotá hoitó mone hoór laiya. Hoiyúm né? Onorá subhánallah no hoón dé, etálla subhánallah hoilé laf ki yián hoilé subhánallah hoitó uwá no foribó, Allar ilé mottor hoi félaiba. Laf ki soón? Allar taarif goríle Allah ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Dhoóñr gorí mato. Bout beci kúci no óibo né? Allar taarif goríle, Allar taarif goríle hoilla kúci óibo soón? Bondar taarif goríle tó hoilla kúci óibo soón. Subhánallah bihamdi. Keén? Hózorote Yusuf aláihis salátu wassalam boro nobi né cóñço nobi? Yián no hoó? Boro nobi. Cúndor né no cúndor? No mate? Ekka cúndor náki beci cúndor? Córno diyóre bóre bóre kinito gildi bái cúndor no né? No mate? Ó Allah, tui enken failla cantara lotkai dila, raitor nice táiye de nozore, mori zargói tui hudar dhore. Ó Allah, tui enken failla cantara lotkai dila, raitor nice táiye de nozore, mori zargói kudurotir dhore. Asé né náki nái? Cér ín foró kena, tobe thunnur thunnur no gorá foribó. Thunnur thunnur goríle cómosca ói zagói de. Dud sino né? No mato, dud gom né hóraf? Yián no mato ba? Dud gom né hóraf? Beci gom. Gom hoilé no óibo cúdu, beci gom hoó foribó. Kiyá? Dud hoó de ín en gom de, ze dudor maidde onor faní háile tirác more de, bát háile búk more de, tirác no more, faní háile tirác more de, búk no more, tobe dud háile tirác ó more, búk ó more. Subhánallah. Gom né hóraf? No mato ba? Beci gom. Gom hoilé no óibo cúdu, beci gom. E dud ínore leftinor luçar lodde óile, uggúa leftinor maze hosara luça asé diya, hosara luçar loile dud ín honikka háibo né? Dhoóñr gorí mato. Háibo né? Dud gom né hóraf? Hóraf. Abar hóraf hoó, ehón gom hoite hoite. Dud gom né hóraf? Dud gom né hóraf? Dud ín leftinor foñsa luçar loile honikka há né? No há. Añí cér gai din gom. Ín ammá thunnur thunnur di félaile mottor, kiyót di félaiye? Leftinor luçar di félaiye. Há zaibo né? Há no zaibo. Etolla thunnur thunnur sára forile, ei e cómosto sirot ín forile, sóab óibar acónka asé, sóab óit fare. Etolla cér maze hoiyé de, ó Allah, tui enken failla andaiyare demag dila, thiañ sinir sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore. Añára cátkinna farar, made in Cátkaniya. Made in ki kaniya? Cátkaniya, cátkinna farar. Mane, cátkinna farar maze uggúa añdá asé de, íbar nam ki nam? Abdus Salam eri, mari bere no sino na. Koborostan ore ala to zaibar somot diya tulor uore uggúa boiyóre, Allah dara boro dara zai buzibi hácorot, namaz dua sára tora zaiba kene jonnotot. Allah dara boro dara buzibi de hácorot, Allah dara boro dara zai buzibi hácorot. Abdus Salam badde gura táite gaiyé de añára fúinni. Añára yá lenda yá fetto yá, duittam de kekka longi handor loi loror loror, ette gaiyé de fúinni din aijja aiyé de yá. Ibare, iba yé thiañ di saiyó na, 20 tikka kán diyére Abdus Salam badde tor ekkán cóti di di ador gorí yé yá, engori dóri bagottún dóri ene enten gorí ikká ai. Baáte mari un suar nalai ek, 20 thiañ diyére 100 thiañ kella hoó de, hoó na naki no hoó? Añí zodi misá hotá hoi táki, agami háliya hamot zaibar somot maze 20 tikka kán diyére ene 100 tikka en hoi saiyó. Zodi Abdus Salam bá dawot no fa en hoódde óile añár hañsé 100 tona 1000 gó thiañ dim. Dóille mottor atta hoódde. Akal hone diye? Yó no mate, akal hone diye? Ín ere hoódde, ó Allah, tui enken failla andaiyare demag dila, thiañ sinir sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dhore, mori zargói tui hudar dhore. Ó Yusufor hotá hoite sailam de no? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Yián hoilam de re hotá. Córno diyóre bore bore kiner de, cúndor de na naki no cúndor de? Cúndor de. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, córnor bore, rufar bore, hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gille Misiror bazare, mori zargói tuñí húdar dóre. Ó Allah, tuñí enken failla cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de nozore, mori zargói kudurotir dóre, mori zargói tuñí húdar dóre. Thík na? Buri bare maincé fol fai bangor te. Ek kussa kussa cór no zai loi zai re firi aiyér goi de no faidde bare. Ere futar lala re fora moror goi de mailla fira. En zettót hoiye buriye hoór, burire maincé hoór de, Yusuf ibá bedami neki, futar lora di faiba neki? Buriye hoór de, Allah pake elan goilló, hone hone kinto gilo, tarare guná maf goribo Porwardegare, mori zargói tuñí húdar dóre. Ó Allah, tuñí enken failla añdayare demag dila, thiañ sinir sóge no saiyóre, mori zargói kudurotir dóre. Allah kobul gorouk, amin hoó. Allar dór dilor maze rakíyore sob somoi Allar yadgiri gorí faribálla, tara sai Allar yadgiri gorí faribálla, san sai Allar yadgiri gorí faribálla, ma Allar hilkiyot ókkolor mikká saiyóre, Allar yadgiri goríyore, imanore taza goríyore, imanor sáte Allar dorbaror maze házira di faribálla añára bekkúnore toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Faribá né incállah? Aminor pawar ekka ekka barer, ene aró baribó. Allah aró barai douk, amin hoón. Ibá ekka hom mikká óiye fán lara. Yá ki buzáito saidde hoón sai? Noó. Muhábbot noó. Hái félaiye waz. Dekón na? Subhánallah hoilé ki laf de yián buzáibolla no, Yusuf alaihissalamor gán hoóidde añí ekka gorí. Enkén hái félaiya. Ki buzáibolla? Subhánallah hoilé laf ki? Subhánallah no hoódde tolla yián hoóidde wa. Yián eri men waz, yián laf de. Ín laf de. Subhánallah hoóani zodi di faijjí de óile, boro amol né cóño amol? Dhoóñr gorí hoón. Ekbar subhánallah bonda hoibó, Allah tottaza bóle jonnotor maze uggúa nazu neyamotor gasór bebosta goré. Subhánallah hoón. Yó uggúa óiye, subhánallah hoón. Aró uggúa óiye, subhánallah hoón. Aró uggúa óiye. Eklasor sáte óile yá, ehón bútore sairgúa óiye de. Allah kobul gorouk, amin hoón. Allar tarif goríle Allah hondilla kúci óibo de, Allar pakizogi boyan goríle. Subhánallar mani hoi age. Subhánallar mani ki? Subhánallar mani óilde sabbahtu subhánaka. Ai Allah, añí tor pakizogi boyan gorílam, tor fobitrota boyan gorílam. Subhánallah, hoó bái. Toi Allar pakizogi boyan goríle Allah hondilla kúci óibo, yián buzáibolla daháidde añí. Hozorote Yusuf aláihis salatu wassalam Zulaihár góror maze kinonor baade Zulaiha bóle Yusuf aláihis salatu wassalamore bar bar disturb gorát táito. Ek din na bóle Zulaihaye Karima ma goiyóre uggúa góror maze goróinna accíl. Goróni íbar maiddome bóle aste aste ek doroza, dui doroza, tin doroza, sát dorozar bútore loi zaiyóre Yusuf aláihis salatu wassalamore hoódde bóle, añár loiyóre tottún zena gorá foribó. Ki gorá foribó? Zena gorá foribó. Yusuf aláihis salatu wassalam bóle hoódde, añí tor loiyóre zena gorí faittám no. Tofsiror kitabor maze leká asé de hondilla hoi faróni. Ze cómot maze bóle Yusuf aláihis salatu wassalam insán hísabe ekka ekka ki dilor maze bec kom mikká óiye de. Allah bóle Hozorote Yakub aláihis salatu wassalam nizor abba endilla bóle muúntu aniyóre buijjón hoóri dóri dakáiye mottor Yusuf aláihis salatu wassalam bóle toratori zena mikkáttun firi giyé goi. Ar baáze kiyé hoódde hotát gorí uggúa ayat bóle monot foijjé, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا." Ayat ki foijjé? Monot foijjé. Ar baáze kiyé hoódde Hozorote Jibrail aláihis salatu wassalam aiyóre bóle Hozorote Yusuf aláihis salatu wassalamore dahá diyóre hoódde, "Ó Yusuf, tui yiántun basi faribi, dhoóñr dhoóñr tala mari loiyó, honó osubida nái, muúmikká tui zat táko." Allah pak Forwardegare alom zeto boro tala maribo marouk, tuáñlla bóli dhang dhang bekkún kúli di felaibó. Oto macállah, zat mikká ajob ajob faida no hoi, yalete hoó subhánallah hoó na bái. Allah no fare, taajjub hotár maze subhánallah hoó de. Yusuf aláihis salatu wassalam bóle, eto kúnor maze Jibrailor icára loiyóre muúmikká zettór maze za cúru gorílo, Dhang dhang zettót maze doroza kúli zargói, mumikká zar. Zaite zaite kurta sázi dile kurta fáçi giyói. Cécor gánot zaiyére ekká gorí bec kom óiye, abar kúli giyói gó de. Neilte mottor muúnttun Azizi Misir foijjé. Hon Misir foijjé de? Azizi Misir. Ekka ekka córmor hotá náki beci córmor hotá? Zulaihaiye hoódde bóle, kini ainná de córmor borabore, keén goijjé soógoi, tuáñr onor obebahárido, tuáñr bouwore aziya bebohár goittó saáil diya. Eén hoiyé mottor, etún onor maze saik goríbolla loi zargói de uá, Yusufottún, Yusufore hoódde, Yusufe hoódde, hoódde añáttun honó cákki nái, cákki no táile tóile tuáñre cóngsod bóbonor maze tulá foribó hoi loi zargói de uá, loi zargói de cómot maze bóle, Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, ó Yusuf, dhen dhákor rumor maze uggúa, ó Zulaihár bóin fut, Zulaihár ki fut? Bóin fut. Uggúa asé, theéñ theéñ hañdedde masum baiccá, dhulunor baiccá, íbaye tolla cákki dibo. Subhanallah. Fare né ki no fare? Duniyair maze gura fua houwaye hotá hoiye? Dhoóñr gorí hoó. Dunuwaye. Houwa. Tinnúa hoçé hoiyé aññí. Houwa. Tinnúa. Ek nombor Isa alaihissalam. Dui nombor or maze Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalam olla Zulaihár bóin fut íbaye gowá dibo. Yar baade tin nombor or maze Bonu Israilor cómot maze Juraij hoóir uggúa buzurg accíl. Íballa uggúa zenar fuaye cákki dil. Hozon? Tinzon. Yusuf alaihissalatu wassalam hoódde bóle, añáttun cákki asé. Ki asé bóle? Cákki asé. Hoódde, tor cákki honnúa? Eén hoiyé de hoódde, dhen dhákor rumor maze Zulaihár bóin fut zibá theéñ theéñ mater, íba uáiye añálla bóli cákki dibo, ekkán mojlisor bebosta goró. Allah sailé mate fare né? Allah sailé fare né? Be pedar farzinda paida u kunod, tifle ra dar mahde guya u kunod. Allattún pawar asé, Allah fare. Mojlis kayem óiye, kayem óibar sáte sáte Kuranot aiccé de hotá, kissá hoiddé no. Kayem óibar sáte sáte etukkunot bóle gura fua íbaye hoódde, hoódde onorá kuruta bakká saik gorí só. Fisóttun feça óile Zulaihár hosúri, muúntun feça óile Yusufor hosúri. Kuruta saik gorí sai, fisóttun feça Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamor boraat hásel ói giyé, subhanallah. Yar baade yó tarfore yó bol gorí yóre, hono Zulaihár bol gorí, onor kiyór maze, ziyólhánar maze accíl, tofsiror kitabor maze galaban 17 bosór foijjonto ziyólot accíl. Ho bosór? 17 bosór foijjonto. Ziyólottún aái baade Misiror maze, aññí ki hoitó saidde aiyér de, Misiror maze íbare orto montiri banail. Ki montiri? Dhoóñr gorí mato, orto montiri. Bangla bácar maze orto mani thiañ. Orto mani ki? Thiañ. Ingrazir maze thiañre ki hoó? Macállah, ola to maitté aibó mastor malla. Aññí mastor no, añáttu direct haji kaku dum gún no, Allar kosóm, añáttu tatalan cúmilla gorí leki no iya. Ingrazir maze, o W mablyu inte añáttu no iya, tobe thiañre ki hoó de? Mani hoó de iya, iya añáttu. Yián keéngorí aiyé? Keéngorí aiyé mani, eddin na ar bek fori giyé, hoó de huzur, onor mani bek fori giyói. Ki bek fori giyói bóle? Mani bek fori giyói. Mare, ibá ki mani bek loilam. Loi baade uggúa mani mockari mikká gorí diba, endilla uggúa mastorottú fusár goijjí. Huzur, mani mani ki? Ibá mani bek to hoilo. Mani bek mani hono hala bek hoiyé de, ar uggúa hala mikká di seppá. Hoó de no, mani mani thiañ, bek mani bek. Mani bek mani thiañr bek hoiyé de. Ei seppá edin loti buzí de mani mani ki? Inattú aiyé fán lad de, añáre juma forai de, eçé thaim háli, maze moidde ekkán diyan, ekkán diyan cíki cíki ingrazi mari di félai to, ítara atá aijjé de bóle, añí 10 kelas fas ói ulthá aijjé bóle. Eddin na dóri ere, añár nombor gán di loi ere loi, bas mesej gorí de ingrazi mari di, inattú no aiya. What is this in din ki ki hodin hoó. Eçé añár madrasar maze gura mikká fua uggúa asé de ingrazi zane. Mani ite kessú zane de riya. Ítara dhaki ere hoó de ingrazi juab de bera. Ute undi ingrazir maze sual gorer, leki leki, ite juab der. Ute sual gorer, ite juab der. Ite juab der de, mone goijjé naki aññí di buli mone goijjé? No mato wa? Aññí di buli mone goijjé. Tarfor din jumat giya de hoó de huzur, onor hoó de elóm beci saf hoó de. One hoó de ingrazir maze enken top hoó de. One 10 kelas fas ói ne fel? Aññí hoó de fas óiyi. Ki óiyi? Fas óiyi. In hono hono zagar maze gúrai zai fela foribo. Eçé ek házar buzurg ókkol ar no solaibo, no solibo. Maze moidde ekka hoi fela foribo, mani ki hoi fela ida? In añára to alhamdulillah ezi. Ki zi? Iba ingrazi ya. Ezi mani ki? Gór goijjé in Allah dile. En ten hoi fela yar de biccác giye toba asi. Ya Malaysia giye, añí iba Malaysia zai fela dua goijjí. Ki ate ki honodin ar kam hozar goille ki goijjum? Dehón ne ki obosta? Hé, ki hoito sailam de? Ki hoito sailam de? Hé, orto, orto, orto to ki de no? Bangla bácar maze orto mani thiañ. Orto mani ki? Thiañ. Orto montiri mani thiañr montiri. Ki montiri? Thiañr montiri. Háiddo montiri. Ki montiri? Háiddo montiri. Yusuf alaihis salatu wassalamore onor Misiror maze zettót maze háiddo montiri banaiyé, Yusuf alaihissalatu wassalame ó rat solodde cómot maidde zomai raikkíl de ziín ki asé, córkari, onor malamal ókkol asé, onor giúm ókkol asé, íin bák gorí dedde cómot maidde ek ek foribaror maidde ek tháñ ek tháñ dóro na, loizar. Loizar de cómot maidde hoccá mikká uggúa fua aiccé, 18 bosóijja, ho bosóijja? 18 bosóijja. Eddúr boyocór uggúa fua aiccé. Fua íba yá aiyóre hoódde, añáre dui tháñ diya foribó. Ho tháñ diya foribó bóla? Dui tháñ diya foribó. Toi menejar zibá asé uá, onor menejar íba yá hoódde, আমি পারমিশন দিতে পারবো না। Aññí ki di no faijjúm? Ejazot di no faijjúm, permission di no faijjúm. Hoódde hattú luwa foribó? Yusufottú luwa foribó. Yusufottú zaiyóre hoódde, añáre dui tháñ diya foribó. Hoódde kené de? Añáttu manúic beci. Eén hoiyé de dui tháñ diyé. Dui tháñ diyé mottor abar hoódde añáre arek tháñ diya foribó. Ibáre ki hoó, hoó, añárar bácar maidde. Añc faite faite, yían no aiyó, añc faite faite tulli súñedde. Ar tulli súñedde, dui tháñ diya madde, abar ho tháñ magedde, tin tháñ, aró tháñ magedde. Yusuf alaihissalatu wassalame hoódde bóle, tui añáre ki faiyédde? Dui tháñ maijjé diyí to, abar tháñ magedde, íba to no buzílam. Eén hoiyé de manúic íba yá hoódde, fua íba yá hoódde, hoódde hotá asé, ki asé? Hotá asé. Aññí eçé zedún magi edúnor hók fai, hók fai de tálla magi de, añáttu pawar eddúr asé. Eén hoiyé de Yusuf alaihissalame hoódde bóle, tor pawar ki? Eén hoiyé de hoódde, añár pawar aññí dhoóñr gorí hoi no faijjúm. Onor hanor gujjat zaiyóre hoó foribó. Subhanallah. Eén hoiyé de hannan lagai diyé. Yusuf alaihissalatu wassalamore hoódde, ó Yusuf, tuñí ó kiyór maidde, Azize Misiror songsod bobonor maidde ze gura fua masum baccar maiddome borat hásil óil, tuñí zenar mikká no zó de, tuñí inor maidde córik no accíla de, fisottún kurta faça ne, muúntu kurta faça, saibálla ze masum baccaye hoil, e masum bacca aziya 19 bosór, 18 bosór zoi de, aziya tuáñr hañsé magit aiccí de, tuáñr ettór musibotor maidde fura zibonor ekkán cúndoijjo, ekkán foramoccór maiddome, Allar ordaror maiddome ekkán jinis gorí diyé de, tuáñr borat hásil goráiye de, tuáñr pakizogi boyan goijjé de, endilla fuare ek tháñ beci fúzidde keén no dódde? Eén zettót hoiyé, Yusuf alaihissalatu wassalame hoódde bóle, ek tháñ no, dui tháñ no, tin tháñ no, sair tháñ no, zeto tháñ lage, di onor eto tháñ añárar kiyottún, sorkari fokkottún loi zaibálla toré ejazot diya giyé. Subhanallah. Har pakizogi boyan goijjé de? Dhoóñr gorí mato. Yusufor. Yusufor pakizogi boyan goríle Misiror gudam udda zodi íbar uzar goi de óile, Allar pakizogi boyan goródde óile, kiyamotor maçor maidde somosto nazu neyamot tui bonda, ó Cátkinna farar leça moulovi waz goródde yá, bar bar Allar ille mottor subhanallah hoóri de, añáttun beci fosóndo laiggíl de, fura zibonor tor guná hátá maf gorí di, e subhanallar maiddome somosto neyamot toré aññí di di félailám, hoi fare né naki no fare? Hoi fare né naki no fare? Subhanallah hoibar na? Sa samne to hono no hoibar, át tulon. Hoibar na incállah? Boro awaze hoibar na? Subhanallah hoiban. Allar ille mottor ki hoiban? Subhanallah hoiban. Allah añára beggúnore buzí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Hotá hondilla accíl de? Adom alaihissalatu wassalam indiri. Adom alaihissalatu wassalam gúmor maze asé. Allah pak porwardegare alom Hawa alaihassalatu wassalamore banaiyóre bóle dhakottún búa gorai rakílo. Aró banaiyóre ene búa gorai raikké de noó, sazaiyóre bou banaiyóre kúcbu muá muá gorí dhakottún búa gorai rakílo. Adom alaihissalatu wassalam zettót maze bóle gúmottún tán failo, gúmottún tán faiyóre bóle zettót maze gaáre musóri ikká firilo, dekedde bóle falongor maze háçor kunar maze uggúa bouwor moto uggúa cúndoijja rumoni boi táikke. Subhanallah. Gúre uggúa gana musóriya, musóri ikká saádde bazi, e cúndor no maiya hoggúa boi táikke de. Aññí arekkán hotá, notun hotá zanai dir, ekkán ekkán inzin notun hoóri nazir loi ma bas saiyó. Fura fitibir maze ek nombor cúndoijja maiyafua honnúa? Dhoóñr gorí mato. Zulaiha. Zulaiha na? Honnúa? Laila. Laila na? No. Tofsiror kitabor maze asé. Boro boro alem ókkolottún añáttu fettor ekka cóño mikká de biccác no laibo. Feçu feçu mikká hodún asé de alem, únottún fusár gorí saiyó. Fura fitibir maze zeto maiyafuain ókkol aiccé, zeto maiyafuain ókkol ehón asé, age giyé goi, samne aibó, bekkúnor maze ek nombor cúndor maiyafua óilde Hozorote Hawa alaihassalatu wassalam. Subhanallah. E hotágan zana no accíl onorattún. Yián ekkán notun hotá hoi félai di. Hon saitele, endilla cúndor maiyafua íba dhakottún búa gorai raikké, etukkúnor maze Adom alaihissalatu wassalam deikké mottor kúcbu ói uçór, dóitto saár engori. Allah hoódde, "E Adom, hoçé zar de, dóri no faribi. Allah hoódde mana bana, Allaré hoódde mana banai diyé, mana bebohár goijjóm de na, abar dóitto no dór dibe ki hotá? Allah hoódde dóri faribi, mohór diya foribó. Ki hoór diya foribó? Ki hoór? Mohór diya foribó. Hé, mohór sára hodún eçé boóñt di biya gorér né náki no gorér? Cutka ókkol, biyadob ókkol hodún asé né náki nái? Gorib maincór zerfua, ó Rohingya báiyain, gom gorí ceceton, gom gorí huciyar, gom gorí sotorkota obolombon goríban, huciyarir sáte solibálla cesta goríban. Gorib maincór maiyafua, maiyafua óilde gorib maincór, maiyafua cúndor, maiyafuattú lekáfora asé. Ónor maiyafua zibá asé íbar fokkóttun zoutok di no faredde tolla, biya cádi no ódde tolla, mazé mazé sul fagi giyé goi, maiyafua íba zamai zettót maze no far, hotát gorí ekzone hoódde, "Ami biya korbo, añí biya goijjóm, kintu ehón córno dibálla nái." Ítar tuáñra gottú lainor maze aró tinnúa asé bou, sairgúa furaibálla buli, íbare biya goríbálla zettót maze giyé, íba yó hoódde córno baki óile maniyum. Eén hoi biya gorí, hom mac anik moza hásel gorónor baade, aste gorí telak diyóre giyói de, ítara laçí selan tuwai, dilor dó tuwai no fadde. Endilla cutka ókkolor bisar duniyair maze no óileyo Allah ahérator maze goríbo né náki no goríbo? Endilla gótona, eçé gótona náki no gótor? No mate, gótona náki no gótor? Onora no goron din, onora Abdul Kader Jilani hálot óibo endi, górot dó hodún asé, asé né náki nái? Asé né náki nái? Edin nana zone hoódde, hoódde, "Huzur, bou fañssúa biya gorí faribó né?" Hoó. E zu hoóde, Mokka zaile dó no faiyum. Hoóde, "Keén óiye dé?" Hoóde, "Eçé biya goitté beci zut." "Keén zut?" Hoóde, "Zar kaáth tei, zar kaáth tei." Ín hoóde sinta gorá no foré, mazé moidde dui zurani set fere one shot loi dile ói zagói hoóde. Zargín tele sole dé hoóde, "Fañssúa faribó né?" Hoó. Eén hoiyé de, añí hoódde, "Fañssúa no faribó." Hoóde, "Huzur, ya sairgúa asé, ín uggúa zodi homai félaile faribó né?" Añí hoódde, "Zedin homami edin aijja areggúa gorí faribi." Eén hoiyé de, kúci no óiye de íte. Dehón né, bou biya gorédde hoódde hodún eçé aiyér kemfor maze. Cúdu bou biya gorédde tuwai tuwai. Allah, bou biya goron nan hono mana de no. Zetuwa mone hoó etuwa gorí fariba. Sairgúar bútore tinnúa mone hoilé, duwa mone hoilé, sairgúa mone hoilé gorí fariba. Tobe Allah oçá gottún, zeén niki bátor musa daháiye, oçá gottún abar mooró daháiye. Ki daháiye? فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Zodi tuñí bou tinnúa biya gorí, otóba sairgúa biya goríyore, otóba duwa biya goríyore, adol gorí no faródde óile, ónor ki hoóde insáf soman soman gorí no faródde óile, uggúa loi zibon héçabi, tinnúa loi duwa di goríbi, kiyamotor maçor maze tor dhíkka dhamicor fiçor darai saf uzu gorí félaiyum. Hone hoiyé dé? فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Fiça dabao. Uggúa loi zibon goríbi. Uggúa loi zibon goríbi. Yá keéngorí hoóde adol hondilla gorá foredde? Bou ónor ekkán hotá giya asé. Keén? Agor gúa maiyafua ki ói giyé goi? Rait bák goríbo, thík asé. Keén goríba? Hondilla adol gorá foribó, añí onoráre uggúa mesal di. Tormus ainné uggúa ki mus? Dhoóñr gorí hoó. Tormus, tormus hoilé eçé tormus ene horbel tháre hoó duniya. Tormus, añárar eçé tó Bormar maze gula hoitó. Añárar Cátkináfarar hosín tó asé de, íbar nam ki nam? Sor íbar nam ki nam? Gular sor. Fonzir kulor sor. Ki sor? Fonzir sor. En hoó de boroi, ki hoó? Boroi, boroi sor. Ki sor? Boroi sor en hoitó. Íbar maze añáttun keti goittó de badam keti. Hoddúr hoibar na? Ín eddúr lamba eri. Eçé gula dóitto de gula bái bái añára eró matá zai fari ni saiyum, en hoi zaitam bái añára. En guri gula dóitto eçé tormus. Tormus uggúa ainní. Tormus íba aní bou duwáre bák gorí diya foillé, tormusore ikká háribo náki ikká háribo? Dhoóñr gorí mato. Yá en no goré. Ó, forottú biya goijjé de íba ekká thait mikká asé tó. Íba ekká aijjó ki mikká asé? Thol mikká mikká asé tó. Engori háriba hári, fundagan uibáre dibo, gurabare, onor cóñçobare, ó againna, onor ziyán hodúr dhikká asé, yían nam buribare diyé. Íba hotá añí no háiyum. No háiyum zettót hoiyé, no hábi, hábaiyum añí kil mari mari uçí. En hoiyóre hábar de asé né náki nái? Hoçé againna yían deddúr de bout hom, yían uddá no dedde asé. Yían uddá no dedde asé. Allah hoódde fiça dhabol uñciyar. Allah añára bekkúnore buz dan gorouk, boro gorí hoiyé amin. Onorá honikka bout duwá biya goríle añára abar eçé zaibar cót dóri félaiba saiyó. Dóille uddá añí hoiyúm de ín hotá. Dóille dóribi de. Ínoré dhoraitam buli no hoitam. Eçé hodún hodún ga somutaibó. Utaka fora okko okko sorilé alhamdulillah. Okko okko no sorilé tolle mukabela gorá foillé dú goijjúm. En leça mikká laf de. Allah bekkúnore buz dan gorouk, boro gorí hoiyé amin. Mazé moidde kañci balla hoi diriya. Ki zago fán? No mato. Zurani zago fán. Rong sai di félai de mana. Hé, hon sai tole. Ebar aiyon. Dóitto sar. Allah hoódde no dóris. Mohór diya foribó. Hoódde Allah ere mohór óre faitám, mohór ín hoilla no óibo, dena aile no óibo. Allah hoódde din dena foribó. Ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore ek rowayat mutabek galeban 11 bar, arek rowayat mutabek galeban 17 bar, arek rowayat mutabek galeban onor ki hoóde 21 bar durud córif bejo, háwa tolla bóli hálal ói zaibo. Subhanallah, hono bái. Durud córif bejje otometik hálal ói giyé. Ki ói giyé? Hálal ói giyé. Duní zon fúañti fúañti añçe bela. Hoçé? Dhoór gorí mato. Jonnotot. Añçer diya, Allah hoódde keén lariya? Hoódde eén lar bodot óiye. Añçer de. Foóila cánti laiggíl né ocánti laiggíl? Añí ki buzáito saidde yián hoói felaidde. Foóila cánti laiggé né ocánti? Ehón cánti lager né náki ocánti lager? Cánti lager de, ocántittún cánti faiyé de, haré faiyé de? Dhoór gorí no mator diya. Maiyafuaré faiyé de, bouwóre faiyé de. Maiyafuaré tóile Allah cántilla foida goijjé de, cántilla foida goijjé de, añí hoidde no. Allah Kuranot hoiyé de, "Litaskunu ilaiha." Zate morotfuain de maiyafuaindóttun ki hásel gorí fare fán? Cánti hásel gorí fare fán. Añí eddur hotá buzái faijjí niya? Ibá uggwá ayat buzái diya. Yar bade aiyón, hoóde cánti hásel gorí fare fán. Hé? Ehón maiyafuaindóre dóriyoum. Maiyafuaindóre dóri diya ya. Keén? Maiyafuain zetará asé, tarár ubbác beci háraf. Tarár ubbác ki? Beci háraf. Góror maze onor besara oçákottún ham goittó giyé de, 4 mac foijjonto Cottogram zaiyóre, onor oçákottún ki hoóde Fotoksorir maze ham gorí aiyér de, Hoccó Bazar aiyóre fún goijjé, Hoccó Bazar aiyóre ki goijjé? Fún goijjé. Eçé maiyafuain de bouduwá biya goittó de na? Añí náki tiyai zagói honi bari risfi Allah ya no mator diya. Bouduwá biya goittó de na? Abdul Kader Jilanir hálot boni no de. Bouduwá biya goittó. Ibá mone hoilé hala ói faribó de. Ibá mone hoilé onor ki ói giyé de, buró óiyore, zama foicca asé, toóu areggúa biya goittó no dótto. Ó, biya goittó no dóri yián añí buzílam. Tobe tuáñrar hosúri nái né ki? Maiyafuaindór hosúri nái? Keén hosúri? 5 mac baade aiyér de besara. Lenglut aiyóre fún goijjé. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Keén asó? Futiyar ma, bála así. Añí aiyíra, hoddúrot? Hoóde Lenglut aiccí. Yar dike kol fitbo, razi óiso na. Yar ekka kol gora forer. No hoóde añí aiyí to, 5 mac baade ekka tuáñre hóbor abar hoóidde. Allar nobi uddá sáhaba keram ókkol loi zuddóttun aibar cómot maze, adá motor maze aiyóre, Modina gólibar ekka ekka age age mikká óile, bekkúnore hoóito bekkún ziro, góror maze hóbor di feço. Keno? Hoóde 5 mac baade aiyór, 1 mac baade aiyór, 10 din baade aiyór, bouwe hoói no fare, eddurot gór gorí loi, bouwe ene fua kulot loi ek dhákottú muti diyé, ar dhákottú ki hoóde tái ehón ekkán sira mikká, ar dhákottú ene suli neri diya mikká, tottú gólile mottor, bou íba dekíle mottor, tottú ene ar kiyór maze, keñça zalir maze goille fán lagibo, zar harone bou íba gom no laibo, bar mikká ze zena goribi, etolla agottú ekka hóbor gán hoó, zate íba ekka sul tul asuri, hosuwar gommin honin asé findi, cúndor gorí ore ekka sunu fouthar dholi, hala dóla dholi ore, ekka uñçor rong tong diyóre, zamailla boli ore fit gorí tái fare fán, aile mottor zate, onor tottú gom lage fán, gom laile mottor bar mikká ar kéyal no zaibo, zenar mikká kéyal no zaibo, bou íbar loi ore cánti fabi. Hone hoiye? Nobiye hoiye de, hone hoiye? Nobiye hoiye. Itiye fún goijje to, fún goijje mottor mailla firai durottu ká hoboran hoiya. Aiyóre hoódde hoódde ekka cúndor cúndor gorí ore hosor fini rakíba de. Ó bazi aiccé de bóle, tái ehón oçákottún etó sala gó fúnor maze diya. Yar baade fuaye muti diyé de mutor bac uçér, dannó dhol de 3 dinor bóle, galottú bac uçér, sul tul eri diya mikká, ite cúndor gorí bát dua háiye, cúndor gorí ki dua háiye? Bát dua háiye, háiyore añí neeli goi, añí hoi neeli, tin motor matár maze, solor ofisor oçákottú aiyóre siyar ekkán loi boiccé to, Sodul Aminor ottún siyar diya nani, ende duizon boiccé. Hoóde uçá ekkán hotá aijja dilor hotá toré hoó foredde. Keén óiye de? Hoóde añálla bára buar uggúa sas. En hoiyé to ita hoó dúra giyé, zeñtté tika faisha goros uçá. Bekar hotá ká hoós, gom hotá hoós na. En hoiyé, no beça, añí bastobe hoóidde Allah bou uggúa sas tui. Añí e mouka noóile ekkán fota aiyóre zodi areggúa biya gorí no fari, ar no faijjum. Hoóde keén óiye de, hoóde bazi aijja 5 mac baade ailam de, cúndor gorí hoóde onor fokza, nailonza, babu góñt loi diyé de, ekka finto hoilam de, e boitaloró finai no failam de, finai no fari de, keéngorí táikke zakot de zaito mon no hoó de, etolla bóli neeli aiccí de, toré hoóidde Allah hailla binna sabo uggúa. En hoiyóre biya uggúa goijjé mottor, uibáye tái ehón matát loi félai to, ó bafle, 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 añáttu biya gorí félai de ar uggúa. En hoiyóre murubbi dela goré en gorí, iyake en gorí fal dór, tái ehón matát lor, iyar agottún toré ekka cúndor cúndor hoor gat di, matá tata asuri, thol fikar gorí, sunu fouthar di, tái to hoille, iya to ene sara loi táikki ri, biya uggúa goijjé de ekka duñror, todó doca guraiyé de asolor maze, thík né bethík? Toró doca guraiyé de asolor maze. Ene ekka cúndor cúndor hoor gat dite hoile, talto baire zaibar cómot ki gat diyum, one biya zaibar cómot ki gat diyum, in maros, biya ar uggúa goríle matibi, ikkai goitto no dibi, ikkai goitto no dibi, tor doca gurar de asolor maze. Thík né bethík? Etolla maáhala ókkolottún húciyar óon dorkar. Kiyá? Maiyafuaindóre Allah morotfuaindóre kiyólla foida goijjé? Nomato? Cántilla. Yá maiyafua góror fua loi cánti faile náki bar kulo bou sar? Bou sar de, bou ká sar, cánti no fadde. E somosto maiyafuain somporke Allah pak Forwardigare alomor nobi Tirmizi Corifor uggwá hadisor maze boyan goijjé de, Allah formadde, Allar nobiye formadde, tin kisimma maincór nomaz bóle Allah kobul no gore. Ho kisimma manúic? Ó maáhala ókkol, ene hoir fán lagedde, añí hoiddin bela dolil no hoir. Tin kisimma maincór nomaz bóle Allar dorbaror maze kobul no. Ek nomboror maze Allar nobiye formadde, العبد الآبق, ói gulam, ze gulam dágiye goi, حتى يرجع, zetodin foijjonto malik foijjonto firi no aiyé, etodin foijjonto bóle gulam íbar nomaz kobul, nomato kobul no óibo. Ek nombor ki? Dui nombor, dui nombor honnán, وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط. En uggwá maiyafua, ze maiyafuaye cámire naraz gorí ek rait háçaibo, Allar nobiye formadde, zetodin foijjonto cámire razi gorí no fare, etodin foijjonto maiyafua íbar nomaz Allah kobul no gore hoódde. Gom laiggé né? Azzú goijjé né? Ó maáhala ókkol, edin nana añáráre hoódde, Baluhátir ezzone hoódde, hoódde huzur, keén goittám hoi no fari, keén edo, hoódde corom holot, añárar bollokor huzuror uddá no hoódde corom goijjé dé, onoré hoódde aziya lop faiyé dé, waz céc óiye mottor hoódde, hoódde añáttu futiyar ma, añár loi no matedde 3 mac ar. No matedde ho mac bóle? 3 mac. Zibáye no mater, íbaye zamair fúañti táibo né? No mato táibo né? 3 mac foijjonto Allaye nomaz kobul goríbo né? No mato. Bela dolil, dolil diyóre hoiyé dé. Sóiyi hádis, Tirmizi Corifor hádis. Etolla, ó maáhala ókkol, zamai zibá asé íbare cúndor gorí hefazot goríba, zamair hédmot goríba. Allah pak Forwardigare alome tuáñlla bóli jonnotore sazai raikké, kiyamotor maçor maze jonnot faiba. Zamaire razi goró. Zamaire ki goró? Razi goró. Ei hísabe tóile maiyafuaindóre, morotfuaindóre kiyólla foida goijjé? No mato, kiyólla foida goijjé? Cántilla foida goijjé. Allah pak Forwardigare alome formadde, añí Suraye Nisar 34 nombor ayat zibá foijjí wa, íbar maze hoór, maiyafuainde hókumot goríbo né, onor faribarik zibon, damfotti zibon, górwali zibon keéngorí solibó dé, Allah foriskar bábe formar. Allah pak Forwardigare alome dahái dedde, ó maiyafua morotfua, ó zamai bou, tuáñra zibonoré keéngorí háçaiba, Allah ligel bábe onor cúndor gorí eré hoói diyé. E ayattuwa zodi añára buzídde óile, incállah añárattún amol goitté cóhoz óibo. Allah añára bekkúnoré adá gonthá aník cómo lorasora no goríyoré etminanor sáte amolor niyote fúni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Hoóitte óile aññí keéngorí zibon háçaiba bar hoóira. Allah pak Forwardigare alome formar, الرجال قوامون على النساء. Górwali zibonor maze maiyafuain zetará asé, tará loi bóle zamai loiyóre zibon háçaibo dé cómor maze bouwor uottún bóle zamai hoódde íbaye hókumot goríbo. Bouwor uottún hókumot hone goríbo? Fecab gorá nise niki? Há? Fecab gorá abar aibo na? Aiyó né no aiyó, saiyó mai. Zargói aste aste fecab gorá nise zaibo dé. Ene ekka cit mikká duwa, fecab gorá aito fare. Zouk, aró zouk. Fecab gorí gorí aiyó goi, za foille, en gorí moto bekkún zaibo fán laiya. Ken? الرجال قوامون على النساء. Añí onorare thánda matái buzai. الرجال, رجال, ibá óilde rajulunor bohu bocon, rajulunor joma, rajulun hoóde morotfuaindóre, rajulun hoóde ki hoó? Morotfuaindóre. الرجال mane somosto morotfuain, قوامون, íbar mani gorédde mufassirin ekram ókkole, حكام, hókumot goróinna, على النساء, النساء, íba امرأة-r joma من غير لفظه, somosto maiyafuaindór uore. Tar mane tóile somosto morotfuainde somosto maiyafuaindór uore ki goríbo? No mato? Hókumot goríbo, ki goríbo? Hókumot goríbo. Tóile góror maze hókumot goróinna ki zamai naki bou? Dhoóñr gorí bou hoiyé hon goi. Umare, eçé to goi bou hoiyé to. Íba góror maze goli no fari buli dhoradde fán laiya. Óde hona hotá hodin hoódde maika gura fúna zar. Eçé góror maze goli no fari mara. Ehón hoiyé hona bou hoiyé na. Hon goi bou hoiyé to. Otoso Allah hoódde ki? Zamai, no mato? Zamai ne bou? Zamai. Hono kiya zodi hono góror maze bouwore beci ador gorí, bouwore zodi hókumot goróinna banaiyé dé óile, Allar Kuranor esposto uldha goijjé faribo. Zar harone Kuran mozin amol no goríle ze guná, manúic íbattún endilla guná óibo. Añí diyí buli hoiyó fotuwa. Fotuwa añí diyí buli hoiyó. Allah pak Forwardigare alom añárar maáhala ókkolore Sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Allah hoódde esposto bacá, er tofsir tofsir de no, foriskar bábe hoódde Allah, maiyafuaindorottún hókumot goríbo de morotfuainde, الرجال قوامون على النساء, maiyafuaindorottún hókumot goríbo de morotfuainde. Allah pak Forwardigare alamottún maiyafuain ókkole sual goríbo de, maiyafuain ókkole Allattún sual goríbo de, yián Allah zane né ki no zane? Allah zane. Maiyafuainde keén hoibo? Añáráre norom faiyé de Allah, añáráre hókumot goríbo de, añára ki hókumot gorí no faittám? Ítattún nak uggúa, añáttún nak uggúa, ítattún nakor fóñça duwa, añáttún nakor fóñça duwa, íbattún théng diyan, añáttún théng diyan, bekkín thík thák asé. Etólla bóli añáráttun zeén, ítara zeén pawar, añárar pawar onascíl, ítarare gaga hókumottán diyé, eén hoi sual goríbo de yián hone zane? Dhoóñr gorí mato. Fiñúrar fet korán de hone buzé? Lutuli fukor matá hondha gottót táibo né? Eçé matá horar de yián de hone buzé? Allah buzé. Allah pak Forwardigare alame formadde, ítara sual goríbo de nái zani. Etólla Allah formadde, بما فضل الله بعضهم على بعض. Allah formadde, añí añár bonda ókkolor bútottún baáze baáze kiyórottún fozilot di, nobire ummot ókkolorottún fozilot di, sáhaba keram ókkolore yar nisor gúnorottún fozilot di, tabiin ókkolore yar nisor gúnorottún fozilot di, tabe tabiin ókkolore yar nisor gúnorottún fozilot di, aimmaye mujtahidin ókkolore yar nisor gúnorottún fozilot di, óite óite maiyafuaindorottún morotfuaindore ki di añí? No mato wa? Fozilot di, zimmadar di no. Fozilot di ki di? Fozilot di, mortobare barai di. Dolil, dolil lon. Tofsiror kitabor maze hoggúa mesal di. Zeén niki son keéngorí fozilot di Allah. Ek góror maze zomin asé de tin háni, zomin asé de ho háni? Mato, thánda matái buzá foribó hoilam. Zomin asé de ho háni? Tin háni. Bafó mori giyói, maiyó mori giyói, miras soinna honikka nai. Ítara bái boin asé de duizon, bái boin hozon? Duizon. Bái boin zodi duizon táke, zomin tin háni táke, miras oinno kiyé foinna no táke de óile, báiye ho háni faibo? Dhoóñr gorí mato. Boine ho háni faibo? Ek háni faibo. Tóile báiye beci faiye náki boine beci faiye? Etólla Allah hoódde, بما فضل الله بعضهم على بعض. Añí morotfuaindore maiyafuaindorottún fozilot di, e hotálla morotfuaye faibo de dui háni, maiyafuaye faibo de ho háni? Ek háni. Ehón maiyafuaindorottún uggúa mone mone sual, hoóde huzur thík asé, añáráre ek háni ké diyé, ítarare dui háni ké diyé? Eén hoi zodi honokiyé sual goródde óile, Allah buzáito saádde, ó maiyafuain zati, tuáñrare añí ek háni di di, dóra ham gorí di de, duniyair fáisala óito bóli ítara ek háni no dito kiyá? Hoóde tui maar feçottún foijjón loti loiyóre, onor gór golón foijjonto maa bafor uottú loi loiyóre soillós, abar gór goli baade zamai zettót maze faiyós, zamair uore fiçor uore théng tuli di soillós, zamai zettót maze mori giyé goi, fua dhoóñr uore théng tuli di soillós, ar noóile boór maze abar firi aiccós, thékkurun thékkurun goitté goitté kóbor foijjonto soli zodde, tottún hamaibar honó dorhar nái, zar harone toré ek háni diyé de yián uddá hári lon asé, thík né bethík? Ek háni yián uddá beci óiye, hoóde huzur hoó, maiyafuainde no hama, hoóde eçé hama hama. Sual gorá foribó náki no foribó? Ín huá foredde no wazor maze, maiyafuaindore Allah hoódde tuáñra no hamas, ek háni uddá beci óiye. Hoó no hamadde eçé to kemor maze aró beci hama. No mato wa? Ibá fecá goitte gelde bacca de na? Alhamdulillah, Allah báiyore hayatot borkot douk, amin. Há. Keén hoité sailam de? Há, maiyafuainde to huzur eçé hama. Hono náki no hoó? Hamar né náki no hamar? 6,000 bóle maiyafuain kemfor maze sori goré, dinna moulovi sáb uggúaye hoilé de fúnilam de, 70,000 né 80,000 maiyafuainde bóle Rohingya maiyafuainde ki goré? Sori goré. Sori goré de maiyafuainde no hamar hoódde, hamar de dehí de na, hamar nan jaiz óibo na? Dhoóñr gorí mato. Jaiz óibo na? Hamar nan jaiz óibolla sóuwan corto. Hóuwan corto? Dhoóñr gorí mato, hóuwan corto? Sóuwan corto zodi fa zadde óile maiyafuainde hamar nan jaiz óibo. Hóuwan corto? Sóuwan. Ek nombor or maze, añí dhang dhang hoi félar, gom gorí thánda matái buziban. Ek nombor or maze, góror maze hamoinna honókiya no táka foribó. Baf bura, maa bura, fuaindóttun onor ocúkor ocúkor hosta laibo, íbattún ocúkor ocúkor hosta lager. Endilla hamoinna ar honókiya nái, íba ekzone hamoinna asé de. Ar gún bekkún atur, ar gún bekkún hamoinna nái, bidecóttun thiañ fathóinna nái, onor elakar manúic ókkole tuli tali doinna nái, cúdu matro íba ekzone loille sole, noóile no sole. Ekkán corto. Endilla ówa foribó. Mane, dui nombor or maze, endilla ói baade, onor íbar uggúa garjen zibá asé, bura baf ók, bura maa ók, íbattún ejazot lowa foribó, neelibar agottún, hoó né? Dhoóñr gorí mato, diyan. Tin nombor or maze ejazot dite óile córiyot mutabek forda gorá foribó. Córiyot mutabek Forda gorá foribó. Sair nombor or maze forda í goijjé thík asé. Sair nombor or maze kúcbu zatiyo honó jinis lagai no faribó, neribó diya. Kúcbu zatiyo, nok palic, tin palic, fotu, foudar, sonu, wan mencu, one za asé, kessú lagai no faribó, tel uddá di no faribó. Hone? Sairgán. Fañs nombor or maze rasta ziyán bai zaibo, yián amon ówa foribó, yián cántir rasta ówa foribó, ene dóri lettin gola goi de no ówa foribó. Hone yián? Dhoóñr gorí mato na? Dhoóñr lage né ki? Hone? Fañssán. Só nombor or maze ze zagat zaibo, e zagar maze honó alga morottuar loi bekar mata fore de no ówa foribó, alga morottuar loi gat baza fore de no ówa foribó. Hone? Sóban, ebar hon. Eçé zuno sori gorér, úne baf bura atur, maa bura atur, hamoinna nái, maincóttu magilé no de. Endilla na hono? No mato? Eçé garit uçó diya, afel duanor maze afel loite zaile mottor, atta nile mottor 10 tiya no diyor hona yo. Bekkún denne naki no der? No mate, denne naki no der? Endilla elakar manúic ókkole maiyafua uggúa beci hocto far, tuli taliye denne naki no der? Detto. Endilla hono kiya mojbur óiye de nái, añí za buzir, añí zeddur risarc gorí failam, endilla mojbur óiye de hono maiyafuain nái. Ekkán. Dui nombor or maze, nelibar somot maze, onor hono bafe, hono zerfuare sori goríbolla nelai dibo né? No mate? Zodi de dóri, itar nam óilde doiyus. Itar nam ki? Doiyus. Doiyus hoó de ibar zaga óilde kiyamotor maçor maze jahannamor nisor tolat. Allah itarare e somosto azabottún hefazot gorouk, amin hon. Ebar aiyón, zamai diye de, hoto huzur, bafe diye de no. Zamai de dóire, zamai ibáye hamai fari bade, bor beci foicár malik óibolla, onor dhoóñr manúic óibolla zodi hono zamaiye nizor fuañti hamanir maze córik goríbolla, hono bouwore zodi sórir maze nelai diye dóile, añár bacá mutabek íba zamai no, íbar nam manga. Thík né? Manga. Tui bou solai no faille, nunu íba haçi ká fene no dos. Bou ké nelai diya foré tottún? No mate ká? Bou zodi solai no faille, ki ká haçi no felos? Grameen Tower haçe fán haçi fele ké no dos? No mato ba? Ín añí ene bela dolil hoir fán lager niki? Dolil asé añáttun, dolil lon. Allar nobiye formar. Ken hoi Allar nobiye? من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Tuáñrar bútottun honókiya zodi onor baat unor ki rakódde óile, takot, cókti, capacity, power, kudurot rakódde óile, فليتزوج, شادی کر لینا چاہیے اس کو. Íte ki gorí felon sa? Cádi gorí felon sa. Baat un mani sairgán jinis, hoán jinis? Ín thánda matái buziban, hoán jinis? Sairgán jinis. Ek nombor or maze maiyafuar fúañti ratiya tái faribar power, capacity táa foribó. Ene maiyafuar fúañti tákile, ítar bóti íte ikká firi táke, maiyafua ikká firi táke, beinna fozor maiyafua táibo náki naraye tokbir di zaiboi? Ek nombor or maze bouwor fúañti tái fara foribó, hoán iya, ekkán. Dui nombor or maze bouwore onor córiyot mutabek soli fare de dur horos loi di fara foribó, hoán iya? Diyan, gom gorí buziyon. Tin nombor or maze onor maiyafua íbar tákibar lagót di fara foribó, hoán iya? Tinnan. Ni sairgán hoi gelo, hon koi ya? Hor dhon duk kodda jilam dino ni, hoán iya? Tinnan. Sair nombor or maze onor maiyafua íba, onor ze hono somot maze hána fina di fara foribó, tuáñttun ki di fara foribó? Hána fina, hoán iya? Sairgán abar hon saite óile, ek nombor bouwor fúañti tái fara foribó, dui nombor or maze horos loi di fara foribó, tin nombor or maze tákibar lagót loi di fara foribó, sair nombor or maze ki di fara foribó? Hána di fara foribó, íbare hána di fara foribó. Hoddúr mohor ká? Mohor, mohor hoó de íba baikka goillé ham ói zagói. Baikka goillé ki ói zagói? Ham ói zagói. Gaiye bolote razi tákile baikka ham ói zagói. Thík né bethík? Etolla mohoror hotá no hoói de, mohor hamai tamai dibo de yián ói zai óit fare. Udár loiyóre biya gorer né náki no gorer? Gorer, yián etolla no hoói de. Sairgán jinis zodi honókiye di fare de óile, Allar nobiye hoó de, فليتزوج, amar gaibor siga, چاہیے کہ وہ شادی کر لے, ítattún hoó de cádi gorí felon sa. Ki felon sa? No mato, ki felon sa? Cádi gorí felon sa. Ebar aiyón, gom gorí hotá buziyon. Añí sórir íntun masala bair gorí de saiyón. Ebar aiyón. Hoó de, فإن لم يستطع فعليه بالصوم. Zodi hoó de endilla onor tákiballa gór, háiballa hána, finíballa hoor, yar baade zaiyóre bouwor fúañti táki fare cúdu, háiballa hána din no farer, tákiballa gór din no farer, finíballa hoor din no farer, kintu dhuáñ dhoóñr dhoóñr bou uggúa no, sairgúa fúañti raái faribó. Endilla mikká óiye de óile, Allar nobiye hoó de, فعليه بالصوم, ítalla bóli ruza lazem. Ki lazem? No mato ba? Íba ala eltezam olla uzur tara buijjé. Hono hono somot maze ala eltezam olla iye, عليك ببر الوالدين كليهما وبر ذوي القربى وبر الآباء. Ba Kurutul Adabor cécottú leká asé, guraiya tará dó buzibó ín. Ene ala eltezam olla, Allar nobiye formadde, íte dhuáñ dhuáñ dañsa, bou rakíbolla, fúañti tái no, fúañti tái failleyó, gór din no farer, hána din no farer, hóor din no farer. Allar nobiye hoódde, tui biya no goris, tui ruza tákibi de cúdu. Ruza tákite tákite, lagatar ruza táibo, táite táite, báñdiya doriyóre baáre za foré de. Endilla normal óile, toi baade tottú ar biyar mikká hiyal no zaibo, endilla ói zabi goi. Tarfore yó, uggúa bou, dhuáñ dhuáñ buli hoi, córno udar gorí, ene gór din no farer, hána din no farer, hóor din no farer, íbare hamaite nelai diya forer, endilla goríyore tui biya no goris, ruza táke en hoiyé de. Añár hotá ki gal marir fán lager náki? Hotá hádisot to hoiddé. Añár ki biccác no zaile yián dukko muháddis sáb aní bogare rakó. Cékul hádis añó. Añár ki biccác no zaile. Hádis íbattún sóori gorón nan jayez, zamaiye hamai fari baade yó, maiyafuainde sóori gorón nan najayez de hádis íbattún masala istembat añí gorí hoiddé. Añár hotá buzái no farir fán? No mate ká, añár hotá buzái no farir fán onorare? Keén hoiyé de? Allar nobiye ki hoiyé? Bouwor fúañti tái faille, hána di faille, táibolla gór di faille, onor findíbolla hóor di faille, biya gorí felo goi. Ki felo goi? Biya gorí felo goi. Bouwor fúañti tái faror, kintu hóor di no faror, tákibolla gór di no faror, háibolla hána di no faror. Allar nobiye hoódde ruza rak goi, biya no goris. Biya goríyore tui lese fiçe lon no for buli hoi, bou zodi hamaibálla nelai diya foredde, e obosta óiye de óile, tui biya gorí, onor ruza rakí rakíyore nizor cókti hamai fela goi, zahate biya gora no fore fán. Tui ye biya uggúa goijjós, hóde huzur lese fiçe lon no faidde, íbare yó hamaite nelai diyé de. Allar nobiye hoiyé de endilla nelai diya foredde óile, tore ruza rakíto hoiyé de, tore biya hone goitto hoiyé? Biya hone goitto hoiyé hoiddé? Añí lese fiçe lon no faidde, tolla nelai diyé de huzur, nelai diyé de, tore biya no goitto hoiyé Allar nobiye hoiyé. Keén gora foribo? Ruza raká foribo, ruza rakí nize nize keén ói zaga foribo, normal ói zaga foribo. Bou dhákottún aní dile yó ítattún gom no lage, en gorí fela foribo nizore nize. Hone hoiyé de? No mate, hone hoiyé? Ó, sóorit diyó de báiyain. Onora añár ducmon noó, onora añár hásad goróinna noó, onorare añí buzáito saidde, one hamai kulai zodi, one lese fiçe lok faiyé de óile, bouwore nelai dibálla, zerfare nelai dibálla dorhargán ki asé? Dorhargán ki asé? Ar zodi bouwore zodi nelai diyóre, onottún lese fiçe lok fa foredde óile, bouwor hamanir dorhar óiye de óile, tore biya hone goitto hoiyé hoiddé? Tore biya hone goitto hoiyé? Allah añárar báiyaindóre sóiyi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Etolla hoódde, Allah formadde, añí morotfuaindóre maiyafuaindórottún ki di? Fozilot di. Morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot di. Etolla morotfuainde soddali goríbo, maiyafuainde hotá mani mani solibo, maiyafuainde hotá mani mani solibo. Allah añára bekkúnore sóiyi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ekkán hotá hoilam. Yárbaade zaiyóre arekkán hotá, maiyafuaindóre hókumot mainto hoiyé de, morotfuaindóre hókumot goitto hoiyé de, dui nombor dolil óilde Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Morotfuainde nizor zefottún maiyafuaindólla hóros gorér etolla. Uántun sóorir hotá nelaiyí, yíantun nelaiyum de zoutokor hotá. Ekkán ekkán hotá buzón. Yíantun nelaiyum de kiyór hotá? Zoutokor hotá. Ayotor tukura yíanottún zoutok háram de yían sabit óiye. Zoutok háram de yían ki óiye? Sabit óiye, zemon soón. Morotfuaye maiyafuar borottún zoutok lodde, thiañ lodde, kiyólla lodde? No matile gom no lage, kiyólla lodde? Nizottún no kuladde, nizottún no kuladde, tolla no lodde. Zoutokor thiañ lodde kiyólla? Nize mela goríbolla thiañ nái, thiañ loiyóre mela goijjé. Nize córno dibolla thiañ nái, thiañ loiyóre córno loiyé. Nize hoor dibolla thiañ nái, thiañ loiyóre ki goijjé? Hoor loiyé, en no na? En no na? En. Nizottún duan dibolla thiañ nái, tarottún zoutok loiyóre duan diyé. En na? Allah formadde, morotfuaindóre añí maiyafuaindórottún hókumot goríbolla pawar diyí de kiyólla hoi faro né? Hoóde morotfuainde nizor fokotottún hóros goré maiyafuaindólla. Halla? Maiyafuaindólla. Ite zoutok loiyóre damici biya goilló de, ite ki morotfuainde zefottú hóros goijjé, náki maiyafuainde zefottú hóros goijjé? Añí arekkán hotá onora thánda matái buzón. Morotfuaindóre hókumot diyé de, morotfuainde nizor zefottún maiyafuaindólla ki goré de tolla? Hóssa goré de tolla. Gom gorí buzíyon. Ebar hóssa zodi biyar somot maze maiyafuaye gorédde óile, morotfua zefottún gorédde óile, hókumottán har ówa foribó? Ó mare, hotá to buzór fán lager. Alhamdulillah, dhonnobad, buzór fán lager de. Zef zodi maiyafuarottú hóros gorédde óile, ene, ette hókumot har ówa foribó? Maiyafuar ówa foribó. Etolla ekkán hotá hoóidde, zaror zaror maze zoutok loiyóre biya goijjé, ítarot ítaror maze morotfuaine hain no, maiyafuaine hain, saiyó na. Óine náki noó? Ín Allar gozob. Góror maze zoutok ainné de ítarar maze morotfuar honó hókumot nái. Hát sáli yó íbar, mobail sáli yó íbar, façi sáli yó íbar, onor ki hoó de húnda sáli yó íbar, duan sáli yó íbar, rambas gonzi sáli yó íbar, cóirowa longi sáli yó íbar, yuji longi sáli yó íbar, bekkín íbar. Étolla bóli morotfua zibá asé íba, ítar góror maze hólla tuli hotá hoói no fare, ek goza maiyafuar hotá sole, tái hóruddua dudiya fore, iín óilde bekkín zoutok loonor gozob, thík né bethík? Zoutok loonor gozob. Allah hoódde tuáñra morotfuainde ze fottú hóros goródde tuáñrare pawar di de. Maiyafuainde hóros zetto goijjé, torottú mangua boni zaga foribó. Ki boni zaga foribó? Mangua boni zaga foribó. Hóbor asé né? Zoutok loiyé de endilla góror maze, bafottún zuda ói giyói, maattún zuda ói giyói, báiyottún zuda ói giyói, bafore 500 tiya din no fare, maare 500 tiya din no fare, bafolla uggúa hombol loi din no fare, bafolla ek bunda sá hata din no fare, maiyafuar hotá sára. Kiyá? Íte mangua boinné, íte zoutok loiyé, fura zibon tar dóngco. Kiyamotor maçor maze Allah tare kiyamotor maçor maze goru fiçe fán fiçi jahannamot dibo, Allah hefazot gorouk, amin hoó. Duniyait to gozob. Nizor maare 1 kezi afel hábai faile kúci né náki no kúci? No mate, furai giyé de náki mikká goilló de, sóki saá asé na? Na, Cakir uttú tala enguri hoi di mizan farai añí bare. Keén hoi de? Ye ki hoitó sailam de? Há, maare 1 kezi afel hábai faile kúci lage na ocánti lage? Dor gori mato na. Huzur jihador hotá keén hoór, añáre ziyán hoitó ín hoiddé añí. Añáre ín hoitó hoiyé ín hoiyúm de. Añí ítarare aiccí, añáre ziyán hoitó ín hoó no foribó añáttun. Jihador hotá hoitó bóli etukkún eçé añí urai félaitam sak gori. Hon saitele, maare 1 kezi afel hábai faile gom lage na háraf lage? No mate ká? E fuattún 1 kezi afel loi, e onor ek paba angur loiyóre, 1 kezi musommi loi, 1 kezi malta loi, 1 kezi hola loiyóre, cúndor gori maar hañsé aite mone hoódde, bafor hañsé aite mone hoódde, ai farer né? Farer né? No ká farer? Uibar harone ai no farer? Honnúa banda der? Ó murubbi báiyain, ó dada ókkol, dari faikko de báiyain, añí misá hotá hoilé yót aiyó na, añáre gal sáze suar maro. Bout murubbi ókkolor sókottún faní foredde, nizor fuafuare fúañti ain no fare de. Nizor fuaye lak lak tiañ hamar, kintu baffuare ekka hédmot goríbolla cúzuk no far. Nizor bafe fua namaz di, kéñsa mas lon no far, gusto lon no far, onor afel musommi lon no far. Nizor fuattún tiañ asé, ekmattro zoutok loiyóre biya goijjé de maiyafuar harone. Thík né bethík? Keén? Biya uggúa goijjé goríyore, maiyafua zibá asé íbaye bail dail diyóre óre óre dháke niyói. Asé né náki nái? Ín onora hoi no faron na añáre, raite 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 óile samba ban dur hon nuri diba, ín bekkín hoi fari añára. E ki re, edin nei ya, giyar maze, théng háli kemp 19, 19 or maze murubbi manúic uggúa añára sai dóri baze hánor de. Ki hánor keén gorí? Ó bazi, bicí dukkót. Kiyá dukkót ká, fuain sáin nái? Hóde fuain sáin asé. Fuawá hóde Kutufalangor maze, ór górot dháki giyé goi, bosór fitte añárar ebbar dó saitó no aiyé. Íte jonnot faibo na? Ítattún kiyamotor maçor maze sóhos óibo né kothín óibo? Kothín no óibo na? Allar nobiye foriskar bábe hoi diyé, رغم أنف، ثم رغم أنف، ثم رغم أنف من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة. Allar nobiye formadde, ói manúic hálak ói zok goi, ói manúic hálak ói zok goi, ói manúic hálak ói zok goi. Ze maincé nizor maa baf dui zonore otóba ekzonore burar obostár maze lof faiyóre nizor maa bafor hédmot gorí jonnot hamai no fare, íte hálak ói zok goi. Thík né bethík? Gotá háilla Háthazarittún fuainde fori fai aiccé. Ki fai aiccé? Í hoi faro na onora? Hoi faro na? Fori fai aiccé. Bout fori faiyé de fuain ókkole, ór górot tiañ loi fori matát di, gari bára diyóre, gari bára goríyore aiccé dudda asé. Asé na náki nái? Íte intihai mottor, ór górot honnúa dhoóñr maincór zerfua tuaiyóre, onor biya gorí, haré dórile madrasar kunakkán lof faiyum, haré dórile onor ki hoó de Saudi Arab zaigói faijjum, haré dórile honókkán zagar maze ekkán duan di faijjum, ín hiyal goríyore, honókiye zodi biya goródde óile, thík goijjé né bethík goijjé? E ki re? Thík goijjé né bethík goijjé? Bethík goijjé kiyá? Allar nobiye hoódde, kufu mile fán gorí biya gor goi, tui zodi 1 lak tiañr malik ói de óile, 70,000 tikka malikor zerfua biya gor. Thík na? Tui 1 lak tiañr malik no, 100 lak tikka malikor zerfua biya goribi, kualot duk leikkós, kualot ki leikkós? Duk leikkós. Eçé añára ór gucthí táit fare ya. Eçé mojlisor maze bout zon añára ór gucthí táit fare. Íte engori guzoredde, leçai ar fa leçai, íte engori guzoredde, íte hoilla goijjó, hona hobo, ekka hobo saf goriba hoilla beinna. Eçé hodún hodún mone mone en hora. Hobor loi saiyó. Hobor loi saiyó añár gan. Añára buzí sinti gorí de. Gola fari fari de, thík ór uore así de tolla. Aññí zodi zoutuk loitam, أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Akol nái niki? Tui zoutuk háiyos, zoutuk no loito hoódde, añáttu garottú hotá iín no hoódde, aitó bazi zaito, Allah bazai felaito. Ei hísafe añára fottek zon hiyal goijjum né náki no goijjum? Maiyafuaindórottún hókumot gorí faredde dui nomborot morotfuainde zefottú ki goré dé? Hóros goré dé tálla. Ehótalla bóliyore añára fottek zonottún hiyal gorá foribó dé. Añára fottek zone hiyal goijjum dé, maiyafuain loi zodi cántit táito mone saádde óile, Allah zeéngorí dahái diyé éngorí sola foribó. Éngorí sola foribó. Keéngorí sola foribó? One añára zeddúr tojuruba gorí faiyí, mufassirin ekram ókkolor icára mutabek zaá buzír, biya cádi goríbar cómot maidde nizottún bar ekka foicá hom asé dé endíllattún saiyóre ki gorón? Biya gorón. Éngorí biya goríre onor zibon yían cúndor ói. Dhoóñr maincór zerfan ibá góror maidde zailé mela goríre toré salam hoódde añára dibó. Dibó né náki no dibó? Sai añára dito hoó sai. Salam hoódde añára dito, tuáñr mehemanor dháke buwá garaitó dé bout kothin befar. Thík né bethík? أنزل الناس منازلهم. Zar somman taré diya foribó. Zar somman taré diya foribó. Ehón gótna solodde sóna. Bou saá de, bou saá de, fuaye no saibó. Hone saibó? Maa bafe saá, ó murubbi ókkol guccá no óiyon, aññí ek hotá hoóidde, córiyot mutabek hoóidde, Kuran hádis mutabek hoóidde, bou bafe sai, maa sai era ainné, zam, onor fuaye no saá, fosator né náki noór? No mater ká? Accá, arekkán mosala gura mikká hoói di félai, céc gorí di félai, aññí munajat gorim, 11ta foijjonto cómo, 11ta bazite ar 2-3 minit asé, dur etún hoiyum no bana, etún boi no fariba na? Hoón sai tóile, bou saá diyé ya, onor óure zaiyóre, bou zibá saiyé, íba aijjó fuaye neká goijjé né? Dhoóñr gorí mato. Goijjé né? No goré. Fuaye neká no goitté, nizor bafe zaiyóre, maiyafua íbaré soón nái jaiz asé né? Ye saá de. Hoóde, ó fut, aññí saiyí, aññí saiyí, bou cúndor asé, hone saiyé de bóla? Bafe saiyé de, bafe saiyé de, yián jaiz óiye né? Dehó né ki obosta? Bafe saibó de no, bolke nobiye hoódde, ze biya goríbo, te zaiyóre saibó de. Te zaiyóre saibó. Saibó de náki deháibo de? Noó, saibó de. E ki hádisor ebarotor maidde Allar nobiye hoódde saitó, e deháito nái. Yáto hoódde hádisot asé bóle, eén hoói rum uggúa sáñzaiyé, íbaré yó sáñzaiyé, cúndor gorí falangor maidde sáñzai guzái buwá gorai diyé, ite zaiyóre zai, góilloi, dadiye dóriyóre rumor bútore gorai diyé, saá goi eén hoói sai, eçe 1 gónta fáñki goijjó, hoó ba, 1 gónta bade neeli aigiyé, éilla saité hoiyé de noó. Éilla saité, iín hádis buzá foribó. Keén saité hoiyé de? Saité hoiyé de hondilla? Hanilla zar, eckót theke sai félaibi. Yar otóba tottún biccác lage de uggúa tor bóin, tottún biccác lage de uggúa tor ki hoó de, bábi, di feçáiyóre saiyóre tottú gom lage de éilla gorí sai aibó de. Otóba tui lorasorar maidde ekkena gorí ratikká onno fon gorí sai aibó de. Yar sáñzai guzáiyóre rumor bútore gorai diyé, íte ekkuare sibi tibi de sai aigiyé. Óiye né ham? No mate ká? Córiyot mutabek, onoráttu kúb hoctho laibo, aññí hoóide hotá iín. Iín asolor maidde Kuran hádisor icára. Hámaha, eçé boi hoiyé de na, azzu lagedde tolla saiyé de azzu. Córiyotot azzu asé né? Córiyotot maidde azzu laiggé bóle, añáttu azzu lagedde, indi meçam zara zar gorí indi gol óiyore zaibo, illa fariyum na? No mate ká? Honódin no faribó. Ó murubbi ókkol, unguri buzíban. Nizor fuar bouwa, nizor fuar bouwa, maye saibó, otóba babiye saibó, otóba boine saibó de. Tuáñr fuaye neká no goitté, tuñí zaiyóre maiyafua íba no saiba. Kobira gunar mustahek óiba. Ki guná óibo? Kobira guná óibo. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Aññí hokkán notun hotá hoóilam, Adom alaihissalam lamba hoót hoóilam? 100? Fatari hoót? 14 hát. Fura duniyair maidde onor hoówa fuaye dhulunot táite hotá hoiyé? Monot táibo né hoówa? Tinnúa. Diyan ekkán notun notun hotá hoói diba, íin ín monot rakíba. Ei hísafe tóile onorá añára fottek zone aziyattún incállah maiyafuain zetará bela zorurot sóri gorér, taráre aste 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 bail di di rukíballa cesta goríba né incállah. Sai hone hone goríba né tulon. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Nizor maiyafua zibá asé íbaré góror maidde nizor kontrolot rakíballa cesta goríba né incállah. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Aijja za hoóilam, tá mozin incállah amol gorí faribá né? Allah beggúnore asan gorí douk, boro gorí hoó amin. Ar ek din honó din ikká atte face hotá hoilé, Yían tullóti zaiyóre, onor ki hoó de, Allaye hoiyé de, "فالصالحات قانتات", nekkar maiyafua honnúa, yían tullóti hotá cúru óibo. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonore za kessú hoilam, eçé hádis uggúa foijjí táigiyé goi, ín mozin amol goríyore Jonnatul Firdousor mustahek boni faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Waz bóle 11ta foijjonto, order óilde 11ta bazi tar 2 minit asé.